Pnawn da, croeso i sesiynau adolygu cyrsiau Carlam. Mae sesiwn yma yn canolbwyntio ar ffiseg uwch gyfrannol, a hwn ydy sesiwn 4, allan o 4 o Gwanwyn 2022. Yn y sesiwn yma, fydda i, John Llywelyn, yn mynd trwy gwaith efo chi, sy'n mynd i bara tua 45 munud, ac mae'r gwaith yn mynd i fod ar rhan o uned 2. Fyddwn ni'n canolbwyntio ar 3 agwedd, sef lasers, plygiant, ac hefyd chydig bach o trydan eto os oes amser. Yn ystod y sesiwn, fydd yna rhan cwestiwn ag ateb, o croeso i chi rhoi mewnbwn i fewn i hwnna. A mae bob dim yn cael ei recordio ar gyfer wefan e-sgol, felly mae bosib gael mynediad i bob dim o fan yna ymlaen. Reit, gobaith o'n ydy, dwi'n mynd i rhannu sgrin efo chi, a fedra chi weld wedyn yr camera lle dwi'n mynd i wneud rhan fwyaf o'r gwaith. Reit, so sut mae'r gwaith yma'n gweithio ydy, ffordd gorau i hwn weithio ydy bod chi hefo copi o hwn yn barod. Yn amlwg, mae hapus chi newn yn fyw, ond rhaid roi chdi bach o rhybudd i bawb. Ddau reswm ydy, 1, dwi'n athro, ac ail mae'r atebion ymlaen i, felly mae'r cyflymder dwi'n gweithio ar hwn ddim yn realistig iawn. Ond mae'n golygu bod y fideo mae'n gallu cael ddefnyddio am amser lot hirach, oherwydd ydych chi weithio trwy hwn, a fyddwch chi stopio y fideo a mynd trwy'r atebion. So, da ni wedi bod yn trafod gwaith ar trydan yn ystod sesiwn rhif 3, ac da ni cyrraedd pwynt lle mae'n chdi bach mwy o gwaith ar gwrthred neu resistivity, a rwan dwi'n mynd i gychwyn edrych a chdi bach o waith ar lasers, a cychwyn i ffwrdd efo lasers sydd efo 4 haen yno fo. So, y gwaith gyntaf ydy, i ni sylwi, be gynna ni ydy, fe gynna ni electrons yn eistedd bob amser ar y lefel isa maen nhw'n gallu. So, dychmygwch fatha bod bob dim mor ddiog yn bosib gallu bod dim eistedd yn y gwylod. Be da ni'n trio wneud ydy, os da ni'n gallu cael electron i ddisgyn o un lefel i lefel arall, mi fedra ni gael ffoton yn dod allan o hwn. A fel mae'r enw laser yn sefyll amdan, da ni'n gallu cael amplification o hyn, lle pan da ni'n rhoi un ffoton i fewn, mi fedra ni gael 2 ffoton yn ôl. So'r ffoton ysgogol yma, a stimulated photon, mi fydda ni gael yr electron o'r disgyn a stimulated emission, sef yr egni da ni'n gallu gael allan o laser yn mynd i fyny 2 waith, 4 waith ac yn y blaen. Reit, cwestiwn gyntaf yn gofyn ni am tonfedd. So mae gen ni hafaliad sydd yn mynd efo egni. Mae egni ni yn hafal i cysonyn Planck ag amledd. Ond tonfedd dwi isio. Wel, mae'n hafaliad arall does, sef hafaliad am bianed ton, sef C lambda C lambda F. Os dwi'n ail drefnu hwnna, mae F yn edrych fel hyn. A felly, hafaliad sydd gyda fi yma i ni gofio ydy H. Ac yn lle sgwennu F, dwi'n sgwennu C a tonfedd. Os dwi angen gwybod be ydy hwnna wedi ail drefnu, mae gynna fi hafaliad sydd yn edrych yn debyg i Planck C rhannu efo faint egni sydd gynna ni yn fan yna. Yn gwneud tonfedd ni. Reit, rhifau fewn felly, 6.6 i 40 i -4, a llosi efo bianedd gola, a rhannu efo'r egni. Reit, mae'r egni yma mor bwysig da. Ar gyfer y ffoton yma, i achosi'r electron yma i ddisgyn o lefel yma i lefel yma, weithiau sy'n gael egni mwyn ar lefel? Na. Gael egni'n hafal i'r lefel? Na. Mae rhaid i'r egni fod yn hafal i y lefel yma, tynnu'r lefel yma, y gwahaniaeth rhwng y lefel. Mae'r egni'n gwrdd yn union,
a mae'r tonna neu'r ffoton sydd yn cyrraedd yn gorfod ar yr un tonfedd, yr un amledd, o bod ni'n gallu cael hyn i gyd digwydd. Wbeth sy'n newid, dydy'r laser ddim yn gweithio. Felly mae'r gola yn gorfod bod yn un math o gola yn monochromatic, a bod bob dim gorfod dilyn yr un tonna. Yn drafod hynna chdi bach o'r ymlaen. Felly, dyn ni'n rhoid y rhif yma i fewn. So mae'n 1.9 i'r 10 i pŵar minus 19. Dwi'n gobeithio bod ni'n gweld pan bod yn 1.9 ydy oherwydd dyma y gostyniad sydd gyda ni. Os oes hwnna'n mynd lawr i dim 2.2 fe sy'n defnyddio, oherwydd bod yn lawr i dim 0.3, 1.9 i pŵar minus 19. Rwy'n y cyfriannau, a mae o'n gwneud 1.14 i pŵar minus 6. Reit, pa rhan beth o spectrum o pelyder yma ynddo? Wel, mae 400 i 700 ydy'r rhif ydych chi'n dysgu mewn ar gyfer uned 1, pan da ni'n sôn amdan ster a falle. Mae 400 i 700 nanometr yn sôn amdan eich rhywbeth sydd yn goch ac ochr yma yn fioled. Cofiwch, tonfedd bach, amledd mawr, egni mawr, ochr yma mae fioled yn sef egni mwyaf. So mae hwn yn goch, os na i gyfieithu hwn mewn i rhif call, mae hwnna yn 700 i pŵar 10 minus 9, felly mae'n 7 i pŵar 10 minus 7. O gymharu hwn i rhif yma, da chi'n gallu gweld mae'r rhif yma'n fwy, so mae'n fwy na hwnna, a felly byddwn ni'n gael ydy drws nesau ochr coch, a'r e-sgol fysa hwnna, neu infrared yna hwnna. Reit, caiff pelydriad hwn ei gynhyrchu gan all-yriant ysgogol, so stimulated emission. Eglurwch be mae all-yriant ysgogol yn ei olygu, gyda ateb gynnwys gosodiad am ei ffotonau a'i gwedd. Reit, mae hyn yn golygu mae ffoton ysgogol gyda egni, mae rhaid yr egni fod yn union. Dyma ni ni'n sôn amdano. Hwnnw'n sôn amdano hynny. Ffoton ysgogol gyda egni O, gwch chi ddweud union, ond haws union lefel A i B, ond ella sy'n haws ysgrifennu 1.9 i pŵar minus 19 joule. Mae hyn achosi, wel, fyddwch chi ddeud mae hyn oherwydd mae o'n symud maes magnetig yr atom, yr electron, ond mae yn i gyffroi yr electron o lefel A lawr i lefel B. Mae hyn yn allyrru ffoton ysgogol gyda'r un egni. 2 ffoton ysgogol. Reit, beth sy'n bwysig sylwi rwan ydy, stimulated photon yn achosi stimulated emission. Okay? Mae hyn yn golygu, peth arall ni'n gael yn y gola yma ydy, mae'r ffoton newydd yma yn mynd i fod yn monochromatic, un tonfedd yr un lliw. Maen nhw'n mynd i fod yn collimated yn Saesneg, lle maen nhw gyd yn teithio yn yr unig cyfeiriad, a parallel. Parallel. A hefyd, coherent. Chi'n clywed y gair yma, cydlynol. O be mae'n golygu ydy, bod y tonfa'n gallu rhyngweithio efo'i gilydd bod nhw yn yr un phase, neu bod nhw out of phase, ond bod nhw'n gallu mynd efo'i gilydd fel yna. Eglurwch yn fyr sut mae ffotonau pan mae all-yriant ysgogol yn achosi mwynhad gola. Be sy'n digwydd tro yma ydy, mae 2
ffoton, neu sori, mae un ffoton yn newid I 2 ffoton. Da ni'n galw hyn amplification. Fysa 2 ffoton wedyn ymlaen I wneud 4 ac yn y blaen ac yn y blaen. Reit, gan gyfeiriad lefela A, B, glywch gwrthrod poblogaeth. Reit. Mae'r gwrthdroad poblogaeth neu population inversion yn Saesneg, da ni'n edrych ar rhwng A B. Wel, mae hyn yn gweithio o ran probability. Felly, os mae gennym ni un yn fama ac un yn fama, os mae hwn ddod I fewn, mae yna 50-50-50 chance I hon gallu neidio I fan hyn, neu hon ddisgyn yma. Wel, emission radiation di laser, felly eisiau hon ddisgyn ydw I. Fydd am wneud hynna ddigwydd. Rwan, os dwi efo 2 yn fama, 3, 4, 5, wwan mae'n mwy debygol I hein ddisgyn na honna godi. Mae fwy o teblygolrwydd, probability uwch yma. Be dwi'n eisiau gael felly ydy, mwy yn y lefel yma, na sydd yn y lefel yma. Eith 2 ffordd o wneud hyn ydy, wel, 1, pwmpio bethau fyny, bydd yna lot yma, neu 2, bydd yna lefel is yma, so bod hwn yn disgyn a bod cyfnod yma'n fyr, fel bod hwn bob tro'n wag. Os mae hwn yn wag, wel, pan mae hwn yn cyrraedd, un o hein sy'n ei effeithio ynddo. Mae 2 ffordd wneud o. Felly fwy o heina sgynnwch chi, fwy o leia sgynnwch chi gyda'n byd. Mae hwn yn laser efo 1, 2, 3, 4 lefel. Rydych chi gael efo 3 lefel, mae'r 4 lefel lot gwell. So, beth da ni eisiau gwneud yma ydy, mae yna fwy electronau yn B na sydd yn A. Siwr bod o'n ffyrir na, sydd yn A yn lle B. Fwy yn A I gymharu â B. O pam bod ni angen hyn I weithio? Fel bod alluriant ysgogol yn digwydd, sef y stimulated emission ma, yn fwy debygol na amsugniad. Rydyn ni'n gweld fan hyn. Be gen I fwy o'r siawns y fama ydy, mae yna fwy o'r siawns I hwn ddisgyn na hwn godi. Achos gen I 1, 2, 3, 4, 5 yma, mond un sy'n yma, mae gen I byddai'n galw yn gwrthdroad poblogaeth neu yn Saesneg population inversion, lle mae mwy o population yn top. Felly mae fwy o'r siawns I hyn ddisgyn na sy'n ei hwnna godi. Cwestiwn nesaf, mae 4 lefel yn hon. Mae lefel B yn uwchlawn cyflwr isa. Sut mae hyn yn gwneud sefydlu y gwrthdro poblogaidd yn haws? Reit, so yn fan hyn, yn lle bod fi yn wastad gormod amser yn ysgrifennu yr un math o bethau. Oherwydd bod y lefel B yn uwch na y ground state, y llawr isa, mae hwn yn gwagio'n gyflym sy'n golygu bod hwn yn wag a felly da ni'n cael population inversion neu gwrthdro poblogaeth yn digwydd yn fwy aml. So, os ych chi'n posio'r fideo neu beth bynnag, fyddwn ni edrych fan hyn ar atab. Oherwydd bod lefel B yn uwch na ground state, cyflwr isa, mae'n gwagio'n gyflym felly fwy debygol o bod yn wag. Yn Saesneg, population inversion. 2 ffordd sy'n neud o. Llenwi top neu gwagio'r gwaelod. Eita. Gawn ni gyfle edrych ar 1 neu 2 gwestiwn arall ar gyfer laser. Reit, tro yma, laser fwy syml efo 3 high neu 3 lefel. Mae'n gofyn eto beth I tonfedd. Reit, hwn di'r fel ydyn ni'n dysgu. Felly, cysonyn planc. Bennaeth gola. Rhan efo'r egni. Reit, mae'n gofyn amdan yr egni a'r proses A neu B, mae'r 2 yr un peth. Ffoton trawol maen nhw'n galw'r instance photon. Ac yn fanna,
does na ddim byd i gwahanu rhwng oherwydd dim di gwylod, felly 2.86 i'r pŵer minus 19. Rhwng y cyfriannell, a dwi'n cael 692 i pŵer minus 7 metr. Neu, os ydych chi eisiau newid o, mae hynna yn 692 nanometr. Be di enw'r proses o A? Mae A yn mynd i fyny, so mae'r electron yn cael ei symud i fyny, mae'n cael ei promotio yn Saesneg. Mae'n golygu mae rhaid bod wedi ennill egni o'r ffoton tawel i'r electron symud o fan hyn i'r lefel yma. Reit, da ni'n galw hynna absorption amsugniad hyn. Gan gofio, light amplification of emission radiation, laser emission, da ni'n sôn amdan. Da ni'n sôn amdan gael gwarad o electrons i ddisgyn lawr, dim pwmpio nôl i fyny. Reit, be sy'n digwydd i'r egni ffoton yn fan hyn? Wel, mae'n cael ei amsugno gan electron, a felly mae'n achos o'r symud i fyny o un lefel llall. So, cael ei amsugno, neu ennill, felly symud i fyny lefel. To promote yn Saesneg. Be da ni'n gael y proses B? Proses B ydy hwn yn disgyn, felly be di hwn ydy'r stimulated emission yn Gymraeg all-yriant ysgogol. Stimulated emission. Mae'n golygu bod y ffoton di achosi i'r electron gael woblar, mae'n effeithio'r maes magnetig o, a mae'n neud o ddisgyn nôl lawr. Ond mae rhaid i'r ffoton yma gynnwys yr egni yna, mae rhaid fod yn monochromatic, collimated, ag hefyd coherent, sef cydlynol. Mae hein wedyn yr un ffoton yma felly yn mynd i gael electron ddisgyn, a fyddach chi efo ffoton chi a ffoton newydd, felly yna 2 ffoton. Nodwch 2 beth fydd rhaid i'r ffoton yma fod. Wel, dyna ni'n sôn amdano nhw, yn dy siŵr bod ni'n gwybod, mae rhaid nhw fod yr un donfedd neu amledd. Bod nhw in phase yn Saesneg, fel bod nhw yn cydlynol, sy'n anghywir. Reit. Glirwch be mae gwrthdroad poblogaeth yn ei olygu. Syml, mae mwy electronau yn y lefel uwch na'r lefel isa. Mwy electronau yn y lefel egni uchaf. So fel ni'n gweld, mae hwn yn cael ei symud i fyny. Y peth gorau fysa'n neud ydi symud i fyny i fama, a bod hwn efo amser byr, fel bod yn disgyn i fan hyn, a mae hein wedyn yn disgyn trwy'r adag, oherwydd bod yna fwy yn y top na sydd yn y gwylod. Dyna pam mae'r 4 lefel yna'n neud gwahaniaeth, achos fydd fama bob tro'n wag yn y 4 lefel, ond dim ond 3 lefel ydy hwn. Reit, adran nesaf, mae'n gofyn wrthyn ni, i lluniwch saeth ar y diagram dde, i gynrychioli trosiad lefel egni sy'n gysylltiedig â pwmpio. Reit, os da ni'n pwmpio, da ni'n symud electronau fyny, ac yn y proses B, da ni'n symud fyny a fyny i fan hyn. A wedyn mae'n gofyn wrthyn ni, sut mae hyn yn nodweddiannol y mae electronau yn dreulio ar lefel uchaf yn cymharu ar amser nodweddiannol mae'n treulio ar lefel ganol. Rhowch reswm eich ateb. So mae'n gorfod fod yn amser byr ar y lefel yma ac amser uwch ar lefel yma, fel bod yna fwy o teblygolrwydd bod ni'n gael yr alluriant ysgogol, sef emission na absorption, sef hwn. Amser byr ar lefel uchaf.
mwy amser yn lefel canol felly. Felly tebygol o cael alluriant ysgogol yn lle amsugniad. So mwy o jans i ni gael hyn yn digwydd na hyn yn digwydd os da ni'n neud yn siŵr bod bob dim yn cael pwmpio fyny fama a bod nhw'n disgyn fama. So maen nhw'n cyrraedd fama, amser byr, amser hir fama, mae yna fwy yn fanna na sydd yn gwylod, felly da ni'n cael fwy o siawns i'n ddigwydd. Reit, dwi jyst yn cadw llygad yr amser. Be sy'n gallu gwneud nesaf ydy, sy'n ni'n gallu symud at chydig bach o waith ar plygiant. I weld byddwn ni'n wybod ar gyfer y gwaith plygiant. Reit, hefo hwn mae yna hafaliadau da chi angen ar blaen eich bysau chi. So, un hwnnw ydy ella bod yn galw yn Snell's Law. A mae'r 1 a 2 yma yn gallu fod yn rhywbeth ond i chi feddwl amdan chi sy'n penderfynu lle ydych chi. So os dwi'n fama a dwi'n mynd i fama, dwi'n dychmygu dwi 1 di fama a 2 di tu allan. Ella bod yna pelydru'n tu allan, ella bod gen i rhywbeth fel hyn. Dych chi'n gallu refersio'r stori. Gowch chi ddweud, o, dwi yn fama a dwi'n mynd i fewn i fama. So hwn di 1, hwn di 2. Gowch chi ddweud, o na, dwi yn fama a dwi'n mynd i fama. So hwn di 1, hwn di 2. Chi sy'n penderfynu hynna i gyd fynd efo'r stori. Hafod arall ydy, Reit, ystyr hwn ydy, sain yr ongl. Ystyr N ydy refractive index yr deunydd ac ystyr V ydy cyflymder yn y deunydd. Da ni hefyd fod i wybod na N ar gyfer aer ydy 1. Iawn. N aer yn 1. A da ni hefyd fod i wybod y cyflymder gola yn 3 i'r pŵar 8. Reit ta, cwestiwn gofyn nhw y gwerth lleia ar gyfer yr ongl, lle mae adlewyrch mewnol cyflawn yn digwydd, ydy 77 gradd. Hwn ydy lleia. Iawn. Cyfrifwch yr index plygiant y cladyn. So, y refractive index ydy index plygiant y cladyn. So, dwi'n ffeindio allan be ydy N2. Ond, i neu hynny synwyr i ni, os dwi'n neud llun, achos di llun yma ddim yn cyfiawnhau beth sy'n digwydd, mae gen i ongl yma sy'n hafal i'r ongl yna, ond be mae'n ddeud ydy, os dwi'n taro, dychmygwch yna hwnna di o wan, os dwi'n taro yn fanna, ar 77, be dwi'n gael ydy, dwi'n gael lein ar draws fan hyn. Mae'n deud na 77 ydy'r lleia i fi gadw eich mewnol yn digwydd. 78 a mae'n dod yn ôl. So 77 mae hyn yn digwydd. So felly, pan dwi'n edrych ar hwn, mae sin theta 1 n1 yn hafal i sin theta 2 n2. Dwi yn fewn yn fama, a dwi eisiau mynd allan i fan hyn, a dwi eisiau gwybod be ydy yr index y clading. Dwi'n gwybod bod yr index tu fewn yn 1.54, a dwi eisiau gofyn ydy index y clading. Felly, be dwi'n gwneud ydy, dwi'n sylwi bod mae sin theta n2 yn hafal i 1, a fel dwi'n tynnu fo na. Ond am rwan adla fewn jyst i weld beth sy'n digwydd. So dwi eisiau gweithio allan beth i n2. So felly, mae yn sin theta 1 n1 drost sin theta 2, a mae yna'n gwneud n2. Reit, rhifau fewn. So felly, mae o'n sin 77, cysur 1.54, rhan efo sin 90, mae hynna'n gwneud 1. So, da chi'n mynd o'r angen o. Mae hwnna'n ateb i chi o 1.5. Reit, i gadarnhau bod hwn yn gywir, ddylsa bod y cladding yn llai na tu fewn,
Oherwydd dau amgylchiadau ydych chi angen i adlewyrchiad mewnol cyflawn ddigwyn ydy, ydych chi angen yr ongl yn fwy na ongl critical, a bod yr index plygiant yn fwy tu fewn na ydy o tu allan, a mae o just about. Reit, cwestiwn nesaf, cyfriwch yr amser mewn gymeriad i gola teithio ar hyd 2 km ffiber os mae'n teithio mewn llynedd sydd. Oce, so mae hwn yn golygu, teithio mewn llynedd sydd, dim problem, ond mae'n 2 km. Da ni'n defnyddio kilometers, mae'n siŵr ofalus. So mae'n gofyn chi am amser. So mae cyflymder yn hafel i pellter rhannau amser. Nes di cefo defnyddio fatha sydd ar y data chi. A felly mae distance rhannu efo velocity yn gwneud amser i chi'n gwneud time i chi fan'na. Reit, so dwi'n gwybod y pellter i 2 i pŵar 10 i pŵar 3, 2 km ydi o. Ond dwi ddim yn gwybod beth yw'r cyflymder yn y gwydr. Dwi'n gwybod na 3 i'r pŵar 8 ydi o mewn aer, ond beth ydi o'n y gwydr. Dyma pam, os ydych chi wedi dysgu y ddau yma, mae hwn handi i chi. So felly, mae V1N1 yn hafel i V2N2. So os dwi wan yn cymeryd bod os dwi'n cymeryd bod fi hein di tu fewn fi a hein di mynd allan, so os dwi'n cymeryd fyna bod fi eisiau gwybod be ydy velocity 1 fi, dwi'n eldrefnu hwnna yn V2N2 rhannu efo N1. Reit, velocity 2 ydy tu allan, sef 3 i pŵar 8. Refractive index 2 fi ydy aer, sef 1, a rhan efo refractive index 1 fi, sef tu fewn, 1.54. Dim. Ateb gai fanna ydy 1.95, mae'n gweld yn llai na 3 i'r pŵar 8, cofiwch, i'r pŵar 8, a hwnna fysa cyflymder fi yn fan yna. Rhifau fewn yn fan hyn. A hwnna'n gwneud amser fi o 1.26 i pŵar -5 eiliad. Reit, cwestiwn nesaf bydd nod, mae'n gofyn pan fydd yr ongl yn 77 gradd, dangoswch bod AB yn 1.26 hyd AC. So AB ydy hon, ac AC ydy honna. So os o hwn di triongl ni, mae'n gwybod hwnna'n 90 i fod. Mae hwnna'n 77 efo hwnna'n dydy. So mae'n gofyn ni fa mai weithio allan. So os ni'n gallu dweud, yr opposite os hypotenuse dydy, y opposite fi ydy hon, hypotenuse fi ydy hon, adjacent fi ydy hon efo yma. So felly yn y stori yma, os ydych chi, da ni'n gallu aildrefnu fo i fod yn hypotenuse dwi eisiau gwybod. So da ni'n fynd opposite rhannu efo sin 77. Opposite fi oedd 1. Jyst ni gael syniad, ia. So 1. 1 metr. So 1 metr ydy honna, faint ydy honna. Drwy'n y cyfriannell, dwi'n cael ateb o 1.26. So ddim gywir felly, bob 1 metr dwi'n teithio ffordd 'ma, os fyswn ni'n teithio fan hyn nwan, bob 1 metr dwi'n mynd ffordd 'na, mae'n 1.26 ffordd hyn. Sy'n yn swnio fel lot, ond dros 2 km, mae o'n dipyn. Gwneud fel faint ydi o. Trwy hyn, cyfriwch amser ychwanegol. Mae hwn mewn bold, mae hwn bwysig ychwanegol. Mae hynny'n golygu bod eisiau mwy o cama na just adio bob dim o'i gilydd i deithio 2 km. So cwestiwn gyntaf, mae gynnydd i'r cyflymder, so yna'n broblem, faint o amser mewn gymeriad. So un peth eto, mae o yn distance rhan efo velocity yn gwneud time. So faint o pellter ychwanegol mae'n teithio? Wel, os mae 1 metr yn 1.26, faint ydy 2,000 metres. So yn y cyfriannell, 2,000. Llosi efo 1.26. A mae angen gwneud ateb o 2,052.
So felly, faint yn extra, oedd yn 2000 a oedd yn 2052. Faint yn ychwanegol di o? 52. So 52 metr rhannu efo yr bianedd gafon ni yn y cwestiwn gyntaf. 1.95 i'r pŵer 8. Mae hynna'n gwneud 2.67 i'r pŵer -7 eiliad. Reit, heb wneud dim cyfri pellach, eglurwch sut mae gwahaniaeth mewn amserau cyfyngu cyfradd gallwch anfon data yn broblam dros 2 km. Ond mae hyll llwybr yn fwy, so beth ni'n gallu gael ydy, i ddechrau mae hyll llwybr yn fwy, iawn, so na chi wbeth fel hyn, chi'n dychmygu, llun yn syth fel a dim problem, ond os dwi'n mynd fel hyn, mae hyll llwybr yn fwy, a bob tro dyn ni fel yma, dyn gallu colli rhywfaint o ola hefyd yn y gwydr. So mae hyll llwybr yn fwy, path length yn fwy, a mae data yn cyrraedd adeg yn gwahanol. Weithio mae'n gael multimode dispersion, neu weithio data smearing. Dychmygwch wan de bod ni'n edrych ar y signal yma fyma. Os dwi'n gwneud signal gwahanol, ella os dwi'n gwneud signal fel hyn. O mwyn teithio mwy dydy. Mae'n mynd i gyrraedd ar adegion gwahanol fysa hynna'n cyrraedd. A dyma mynd i problem hefo y multimode fibre sy'n edrych fel hyn. Mae'n lot o llwybr gwahanol. Gawn ni go ar un arall. Ar y plygiant. A wedyn, na i symud yn ôl i chdi bach o trydan cyn gorffen os dwi'n amser. Reit, eto. Oce, dyna sef angen arno ni. Reit, da ni wwan eisiau ffeindio allan be ydy cyfeiriad y diagram cyfrwch ongl trawiad x. So, faint ydy hwn? Wel, dwi am ddweud bod fi yn fama ac yn mynd i fama. So, felly, mae o'n sin theta 1 n1 hafel i sin theta 2 n2. Dwi eisiau gwybod be ydy sin theta 1. So, mae'n mynd i fod yn sin theta 1 yn hafel i sin theta 2 n2 rhan efo n1. Felly, mae'n sin 25 lluosi efo yr plygiant tu fewn, yr index plygiant tu fewn i fama. Mae'r index plygiant tu fewn i fama yn 1.52. Rhannu efo yr index plygiant tu allan, mae'n 1, ac yna, yn defnyddio bwtwm ar y cyfriannell sydd yn edrych fel hyn, sin -1, gael atab o bron iawn i 40. O'n i alw fo'n 40 gradd. Dwi'n gofyn wedyn, be di ongl y? Wel, gwestiwn bach o gwaith maths i chi. Mae gen ni ongl yma o 25. 25 di hwnna. 90 ydi hwnna, a felly mae rai bo hon yn 65. Ie, 180 i gyd. Reit, bynnag ydi mae'n cwestiwn mae'n dod i fyny, cofiwch na ac z un o'r un peth. Dangoswch nad yw'r golan plug-in yr air ar pwynt P. Ffordd gwahanol di hwn. Fyswn ni eisiau cyfieithu hwn i chi. Os ydych chi'n darllen o'n gymryd, dwi'n siŵr be mae'n gofyn. Sbywch yn eto, be mae'n ofyn ydy, yn syml iawn, be ydy'r ongl critical. Da ni wedi dweud, os mae yn 65, ydy o'n mynd i blygio allan. Gawn ni profi yna wan. Felly, stori ag o blaen, i ni ffeindio allan be ydy'r ongl yma o 65. Da ni'n gorfod wneud hyn. Ac ar ongl critical yma, mae lein yn mynd syth ar draws yn fanna. So felly, mae sin theta critical, iawn, llos efo n1 yn gwneud sin theta 2 n2. Reit, mae sin theta 90 yn gwneud 1, so dwi'n tynnu hwnna yn gyfan gwbl. Felly mae sin
theta critical N1 yn gwneud N2. Felly mae sin theta critical yn gwneud N2 rhan efo N1. Felly N2 fi ydy 1.52. Sorry, na ci. N2 fi di lle dwi'n mynd allan i, sef air. So mae'n 1. A mae rhan efo 1.52. A wedyn eto bwtwm sin minus 1 a roed atab i ni o 41 gradd. Reit, fel da ni'n gweld, dydy'r gol ddim yn dod allan oherwydd mae hwn yn 65 gradd a mae hwn yn 41 gradd sy'n golygu da ni'n cael adlewyrchiad mewnol cyflawn wbath dros 41. So bydda ni'n galw ar newid cyfeiriad yma, dau opsiwn gyda chi. Plygiant neu adlewyrchiad mewnol cyflawn. Wel, mae hwnna'n 41 a mae hwnna'n 65, felly adlewyrchiad mewnol cyflawn dyn nhw'r cywir hwn. Sut mae Z? A fal wrth gwrs. Reit, cwestiwn yma yn un anodd. Hawdd i atab, anodd i esbonio. So, beth ni'n trio wneud ydy de, mae ffiber gwydr yn cael defnyddio ar gyfer trosglwyddo data yn cynnwys craidd gwydr canolog gyda cladin gwydr index plygian llai. A gwnewch un fantais yn y cladin gwydr yn hytrach na air. Wel, y peth ydy y gwahaniaeth. Sbywch air di hwn, y gwahaniaeth yma does rhwng 1 ac 1.52. Os gyda fi cladin, os mae'n 1.52 yma, a mae gyda fi 1 yma sgyda fi ar y funud, os gyda fi 1.52, a dwi'n rhaid cladin o, byddwn i'n dweud, 1.2, 1.4, okay? Os dwi'n gwneud hynna, bod y cladin 1.4, be dwi'n gael o'n ydy, pan dwi'n gwneud y syma, dwi'n gallu cael ongl llai i'r axis. Achos mae'r ongl yn fwy, ongl critical fwy, ond ongl llai i'r axis. Yn siŵr bod hynny'n synwyr. Be mae'n golygu ydy da, os gen ni llinell fel yma, da ni'n rhoi llinell dychmygol drwy canol yn yr axis. So, mwy am byd i'r ongl yma, lleia yn byd i'r ongl yma. Mwy am byd o'r ongl, lleia yn byd o weithiau, mae'n taro hwn, a lleia yn byd o weithiau, da ni'n cael y time delay yma ac yr oediad. So felly, da ni isio beth fel hyn, da ni ddim isio beth fel yma. Okay, so mae'r un gyntaf yna'n gred, mae hwnna ddim yn gred. Mae ongl yna'n fach, a mae ongl axis yn fawr. Axis ydy rhwng y llinell dychmygol sy'n yma. Dwi eisiau ongl yna fod mor fach a dwi'n gallu gael bosib. Be dwi'n gallu gwneud efo monomod ffiber? Ffiber un modd? Wel, be dwi'n gwybod amdano fo? Mae'n ddau farc. Mae'n farc am ddweud bod o'n fach. Gret. A mae y tua maint tonfedd. Iawn, dwi'n lawr i'r nanometers. Hefyd, mae'r gola'n teithio'n parallel i'r axis. Golau yn teithio yn parallel i'r axis, sef y canol. Mae'n golygu bod ni'n gallu gwneud syth ar hyd yma. Reit ta. Efo'r 5 munud sy'n ni ar ôl, na i ffeindio cwestiwn trydan gwahanol i o gynna ni yn y sesiwn cynt. Ella cwestiwn sydd fwy traddodiadol. Dyma ni cwestiwn fel hyn. Reit. Cylchad paralel, cylchad cyfres. Be di gwahaniaeth? Yn yma, mae gen i dau gwrthrydd. Mae X yn dwbl gwrthiant o Y. So mae current yn mynd i fewn yma, a mae'n mynd i holli. Enw hwn di cadwraeth gwefr. Mae'n bwynt pwysig i gofio. Dim cadwraeth current, ond cadwraeth gwefr ydi o. So os mae X hefo dwbl gwrthiant, mae o efo hannar y current. Ond, be bynnag ydy hwn, os mae hwnna 9 volt, bydd hein i gyd yn 9 volt, 9 volt. Felly, mae'r potential ar draws, a neu alw yn PD fel mae'n Saesneg potential difference, yn mynd i fod yr un peth. Un faint.
Be am hon? Wel, os mae hwn yn 9 volt, fydd y potential difference yn wahanol. Ond, cylchyd cyfres ydy hwn. So, byddai'n wybod ydy, mae eisiau ni sôn amdano current, mae eisiau sôn am potential draws, mae'r current yn X ac yn Y yn hafal. Iawn? So, os ddim pwrpas, maen nhw'n mynd yn hafal dydy. Ond, os mae hwn yn 9 volts, mae'r potential difference a draws y ddau yma mynd i adio fyny yn 9, ond rydw ddim yn mynd yn hafal i gilydd. Fydd potential difference, neu potential draws, yn X yn fwy, oherwydd bod gen nhw gwrthiant mwy. Os ni'n sbio'r hafaliad, lle gen ni hwn, mae hein efo'i gilydd, di hwnna ddim yn newid, felly os mae'r gwrthiant yn dwbl, bydd y voltedd yn dwbl yn y stori yna. Os ni'n gallu cael split o 6 a 3 enghraifft. Reit, di bach mwy o tric rhywun. So, pan ydych chi'n gweld hwn, y bit yma, da ni yn sôn am hafaliad EMF. Mae EMF yn hafalu potential gwahaniaeth ag y potential da ni'n colli, y volta da ni'n golli. Mae hyn i gyd yn volts, y tri beth yma. Okay? So, be bynnag ydy'r volted yn fama, dyna di cell fi. Potential difference yma ydy'r volted draws hwn fel arfer un peth sy'n yna. Ac hwn ydy'r volted da ni'n golli oherwydd y gwrthiant tu fewn i'r batri fan hyn. Dangos yn glir fod y gwrthiant, fod y current yn 0.3 yn fan hyn. So mae'n 0.2 fan'na, mae'n 0.3 fan hyn. Sut da ni'n gwybod bod yn 0.3? Wel, os da ni'n gweld y cymhareb rhwng 8 ac 12, mae 1.5 gwaith yn fwy. Okay. Felly, os mae gwrthiant yn fwy yn yma, neu os da chi eisiau newid y rownd yn eich pen chi, mae gwrthiant yma 1.5 gwaith yn llai, felly mae rhaid i'r current fod 1.5 gwaith yn fwy. Felly yn fanna, all sy'n eisiau gwneud ydy 1.5, llysodd 1.2, a felly 0.3 amp ydy hwnna. Oherwydd bod hwnna 1.5 gwaith yn fwy, felly mae'r current yma 1.5 gwaith yn llai, mae fan hyn 1.5 gwaith yn llai o gwrthiant, felly fydd y current yn 1.5 gwaith yn fwy. Dangos bod y gwahaniaeth potential ar draws y 3 yn 5.4. Reit, be dwi'n trio neud rwan ydy, dwi isio hwn edrych fel yma. A wedyn fydde adio nhw. Okay? Dwi isio newid hwnna i fewn i hwn. So i wneud hynna, be dwi'n neud ydy, dwi'n mynd 1 rhannu efo R total, yn gwneud 1 rhannu efo R1 plus 1 rhannu efo R2. So yn fanna, os dwi'n mynd 1 rhannu efo 12 ac adio efo 1 rhannu efo 8, a wedyn gwasgu'r bwtwm dwi wedyn x minus 1, dwi'n cael atab o 4.8 ohm. Mae hwnna'n 4.8 ohm. Felly, mae cyfanswm y gwrthiant o bys fi beirio i fanna, jyst o fanna cofiwch, jyst o bit yna, mae'r cyfanswm y gwrthiant am fod yn 10.8 ohm. Reit, be ydy gwahaniaeth potential o fanna i fanna? O mae voltedd potential na fel i current lliosio efo gwrthiant. So, be di'r current mwyaf sy'n mynd i fewn i fama ydy, wel 0.2 dwi'n 0.3 dwi'n felly 0.5, a gwrthiant am hwn i gyd ydy 10.8. Lliosir ddau, a ie, dwi'n cael 5.4 volts yn fanna. Glirwch, mae'r gwahaniaeth potential draws y tri gwrthyr yn llai nag yr EMF, neu GM, automotive force, ond mae'n colli voltedd yn fan hyn oherwydd yr gwrthiant yn y cell. Mae'n gofyn wedyn, be di gwrthiant mewnol, yr R bach yma ar gyfer hwn. So ni'n ysgrifennu fo, mae gen ni yr EMF o'r cell, y potential gwahaniaeth neu potential difference o fanna, a'r I R bach fan hyn. Da ni'n ei glwad bod 6 ydy'r cell, a da ni yn gwybod na 5.4 diwn, cos mae'r cwestiwn, os da chi'n cael yn wrong, mae'r cwestiwn cynt yn dweud yna. Felly, da ni yn gwybod bod hwn yn 10.6 volts. So felly, yn syml iawn i gael yr R bach yma, ond fi rhan efo I yn gwneud yr R bach, a volta i 10.6, ac un current sy'n o'r cylchyd cyfres ydy 10.5. Mae'n yn gwneud gwrthiant
mewnol o 1.2 ohm ar gyfer hwnna. Reit, da ni bod trwy y lasers, da ni wedi cael cyfle i ni chdi bach o plygiant a twtsiad chdi bach o waith ar gwrthiant mewn paralel. Gobeithio gewch chi gyfle i mynd trwy'r cwestiynau yma yn amser eich hun. Diolch yn fawr am y tro, ac hwyl fawr